Ave ma? Ha? মই আছো, প্ৰমাণ আছে। প্ৰমাণ আছে। ফটো প্ৰমাণ আছে। মই আছো, প্ৰমাণ আছে। Amonit vanpo pune. Amonit vanpo, amonit vanpo. তহঁতে যে এই বস্তুটো হৈছে কি? অ, সেইটোৱেতো আমি বুজিব লাগিব। Tangte pini ilitum tongsekot pen media korte atum aphan ilitum chohang pon nangkok alamthe lapuson henlo. Lasi aphrangsi neli media korte atum aphan choro ingtung tongsekot pen nanglitum nangpaledun thek apot. Lasi pini ilitum tongsekot pen abir media korte atum aphan chohang nangkok alamthe ke lapuson henlo. Nelitum ladak Uttar Borbil Kalibari ahithi along pini nelitum haladak ahithi along dak nelitum Narlongti arat inut Karbi lo, mate nelitum akorte lo, alangli hadak hithi han kechonam dam pen alangli hem konglong mate kar idon Nimai Das pu ahem along, alangli labangso hem konglong kepakek pen, alang ketevar dam pen haladak hem kechevangji pu aso kepakek dam ahut inut halaso ahithi along keche kebe mate inut bu-ik, halaso Bongali abang halaso itum a-Karbi akhei mate itum akorte aphan alangliphan lam kangtang pen nangpudunlo, halaso nangpudun alamthe la, nang kopi pusi dak hem atovar along nang motor mate nang hem konglong dak nangpakeklo alamthe abang. Amat inut pudunlo, ladak ke papasangri puta inut bu-ik abang pulo. Sitame alangli abang ke ladak ke kepasang damle laso atovar along mate hem angdeng along kepakek, kepasui kali, alangli ke hithi han chonam tangdet pen alangli ke hem chevangji aphansi kepakeklo, mate ke hadak pagorai damlo. Amatsi hadak chedanbom, chedanbomlo, chedanbom pen alanglitum lapu lapen bu-ik atum abang ke kadokave ta chinilo, alanglitum ke misu asonsi alanglitum ke ison bak alamlo, tangte ilitum Karbi akhei aphan ke ilangrok. Son thakthak si pini haladak ilitum akorte hithi kedam pen alangliphan lason alam chipulok pen alangliphan sitame chiborpaklo. Sitame alanglitum pupu angbong halaso dhu abang lam chipangsamlo. Laso pen nelitum pini nelitum ladak Narlongti, KSA Narlongti Head Branch lapente dak KSYC Howraghat Regional Council pen nelitum aphan birta nangpachinilo lapente ladak Narlongti arat mate youth atum aphan nelitum aphan birta nangpachini pen nelitum tongsekot pen adim along pale damlo. Halaso adim along pale pen nelitum ladak bang kikep se nelitum amuluk hadak dam pen nelitum amonit aphan pangthek damlo. Komat amonit si lason nelitum aphan, nelitum Karbi akhei mate dak nelitum Narlongti arat aphan lapuson lam kangtang pen nangkepulo pu. Haladak nelitum pale pen nelitum klardak pen alanglitum pupu nelitum chingki chethan damlo. Halaso chingki chethan dam along abang ke, je alanglitum abang ke nongve abang ke chingvai nangnelo, ilitum non kevangji Sunday arni si ilitum aphan apor nangpilo, halaso arni nelitum nanglitum arong mate nanglitum Narlongti along nelitum vangpo, halaso arni nelitum ladak Uttar Borbil Kalibari hithi along Bojar Committee President Secretary pen chenglok alangtum committee hoi pen alangtum dak vang pensi labangso alam chepangsam nang mate chingvai nang pusi nelitum aphan lamchak nangchipidunlo. Lasi nelitum chok sitame halaso arni pen jongsi nelitum pini labangso alam ateng pen nanglitum labangso alam nelitum klardak pen nangpachini thekthe pulo tangte nelitum ladak Uttar Borbil Kalibari hithi along nelitum kadokave pini KSA lapen KSYC lapen ladak Narlongti arat chingrumpet pen nelitum labangso hithi along abang nelitum ingkirpon iklakpo pu anta nelitum lamchak chipi kanglo lapente nelitum alanglitum labangso Bongali atum mate bu-ik atum abang ke ladak ilitum Karbi arong arlo si kaike sitame kheti sitame kaprek kaprek sitame alanglitum nangklemlo, halang sitame nelitum labangso kangkir sitame tovar sitame nelitum bon pon-ik chekpo. Lapente neli isi kepachini mate kachiningri alamthe lapuson lo, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei atum non ladak Uttar Borbil Kalibari ahithi along pini nelitum labangso aghotona abang dokoklo. Lasi kadokave aphan kepachini alamthe lapuson lo Karbi akhei aphan. Nanglitum ladak komane a-Karbi akhei mate akorte ingjir, baphu phi, komane bong mumar klimsomar atum jongsi labangso hithi along nanglitum vang pusitame nanglitum arni do-ang pen mate porphai baji 4 pen baji 5 labangso apor anle nanglitum ladak vang-iknon. Lapen nanglitum mo non pini abang nelitum si dak nelitum Narlongti arat mate dak nelitum chitebok chiterai si kechepholo. Apotsi mo komane a-Karbi akhei mo ladak ahithi kevang pen thang chinine pen mo kopine lason kopine kesung nangpholok pulo tangte ilitum a-Karbi akhei si areng esolo. Mate neli le reng sudak tame ilitum Karbi akhei si reng esolo. Ba komane akorte le areng sudak tame Karbi akhei si esolo apot. Lasi nanglitum aphan pini labangso media hoi pen nanglitum aphan klardak pen nangpachinilo ladak Uttar Borbil Kalibari hithi along abangke nanglitum hithi ba kopine asai arsikjik le vang pusitame nanglitum arni do-ang pen mate la baji 4 pen baji 5 la-an le nangpalenon lapen te nanglitum ladak abangke case tame Uttar Borbil along abangke ilitum kadokave ta chinilo ladak abangke kechek ebe mate labangso vo-ik akhei atum doveklo, lasi ilitum kachiremek-et abang akenangsot, lasi neli ahin pen ke la-an avelo. Dak Uttar Borbil Kalibari Simontola Bazar along laso alam ke kepho nangkok ilitum Karbi inut Narlongti ilitum akorte lapuson alam ke kepho ke neli ahin pen ta ning sopiklo, ning jangjepiklo, lapen ke nelitum dak KSYC, KSA, lapen nelitum Karbi do-an akorte chelangpet chingrumpet pen nelitum laso kachesongji aphan adim aklong an patebok damlo. Laso adim aklong an laso agari hem konglong kapak keklongledet, laso aputhak hala Nimai Das ahem atovar along laso aputhak alam ke kedokok aputhak ke nelitum mantu neta nelitum ke laso kachingvai ke ning ta ingsam un-e la nangchingvai vetik ke, lasi laso aputhak ilitum Karbi akorte ingjir do-an arong kaprek dak nelitum Narlongti arong det pu alam kali, mane mane tekok tiki konatne akorte ingjir atum dak kevangji kopine akesung nangpholok pulo tangte lata isi akesiksak doji apor, apor abangke la nanglitum ilitum akorte atum baji 4 mate baji 5 an akeder nei pen ke nanglitum damdedet si akeme neli ahin pen, neli ahin kali, nelitum kadokave arat nelitum ahin pen ta choningrilo.